Hayırlı ertə, qadərli oxucular, oxutuvchilar һәм ата-әсәйләр. Biz һеҙҙең менән уҡыу йылын тамамлау сырына еттек. Әйтеп үтергә кәрәк, башланғыс синыфтарыбыҙҙың 1-нсе һәм 4-нсе синыф уҡыусылары бөгөнгө көндән йәге каникулдарҙа. Уларға матур итеп ял итеүҙәрен теләп, беҙ аларҙы 2-нсе класҡа күсереп, юғары класҡа ял итергә оҙаттыҡ. Ә инде был аҙнала беҙҙең 5-нсе һәм 11-нсе синыф уҡыусылары уҡыуҙарын дауам итәсәк. Һәм дә әйтергә кәрәк, 9-нсы, 11-нсе синыф уҡыусылары өсөн 29 май һуңғы ҡыңғырау байрамы уҙғарыласаҡ, шулай онлайн форматта. Ә инде беҙҙең урта звено уҡыусыларына 5-нсе, 6-нсы, 7-нсе, 8-нсе һәм 10-нсы класс уҡыусыларын инде йәге каникулға оҙатабыҙ. Һеҙ үҙегеҙҙең һаулыҡтарығыҙҙы сыныҡтырып, һеҙҙең менән 1-нсе сентябрь осрашыуығыҙға ышанып ҡалабыҙ. Ә инде сығарылыр синыф уҡыусыларына килгәндә, һеҙ белеүегеҙсә, 9-нсы синыф уҡыусылары берҙәм дәүләт имтихандарын тапшырмай. Ләкин беҙ һеҙҙең менән 10-нсы синыфҡа уҡырға килеү тураһында һөйләшәбеҙ, уйлашабыҙ һәм дә һеҙҙең менән 1-нсе сентябрҙә 3 профиль буйынса уҡырға яңынан парталарға ултырасаҡбыҙ. Әйтеп үтергә кәрәк, 9-нсы һәм 11-нсе синыф уҡыусылары өсөн аттестатты беҙ 15 июньгә тиклем тапшырырға тейешбеҙ. Баһаларҙы беҙ аласаҡбыҙ һуңғы 2 йылдың баһаларын, һәм ул беҙҙең урта среднеарифметический тип әйтәбеҙ инде, урта балды биргән баһаны ҡуясаҡбыҙ. 11-нсе синыфтар өсөн берҙәм дәүләт имтихандары башланасаҡ беҙҙең 23 июндә һәм ул дауам итәсәк 20 июлгә тиклем. Резерв көндәрҙә, тимәк, һеҙ үҙегеҙҙең һайлаған предметтарығыҙҙы тапшыра алаһығыҙ. Әгәр дә инде һеҙҙең әйтергә кәрәк, рус телдәре, дөрөҫ әйтәм, рус телдәре беҙҙең 2 көндә биреләсәк, сөнки балалар һаны күп һәм һеҙгә әйткәнсә, аудиторияларҙа, экзамен биргән аудиторияларҙа 9-дан артмаҫҡа тейеш балаларҙың һаны. Ә инде уҡырға кереү тураһында, ҡәҙерле беҙҙең уҡыусыларыбыҙ, 11-нсе синыфтар беҙҙең сайтта ла һәм барлыҡ информацион беҙҙең мәғлүмәттәр араһында һеҙ үҙегеҙ вуздар менән танышырға һәм дә инде ниндәй специализация һайлау буйынса танышып, әлүктән уйлана башлауығыҙҙы теләр инем. Һеҙ белеүегеҙсә, һеҙ 5 вузға һәм 3 направление буйынса документтарығыҙҙы тапшырып, шулай уҡ онлайн форматта тапшыра алаһығыҙ. Ә инде 9-нсы синыф уҡыусылары шулай уҡ, әгәр ҙә кемдә кем урта профессиональ учреждение уҡырға китергә теләй икән, тимәк, һеҙ ҙә онлайн форматта, шулай уҡ колледждың үҙендә лә документтарын тапшырып, уҡыуығыҙҙы дауам итергә мөмкинселек бар. Ә бына инде 11-нсе синыфтарҙың берҙәм дәүләт имтихандарына килгәндә, һеҙ беләһегеҙ, кемдә кем юғары уҡыу йортона уҡырға инергә теләй, тимәк, улар өсөн генә егене тапшырырға мөмкинселек бирелә. Ә инде кемдә кем теләй СУЗға барырға, тимәк, улар аттестатты алғандан һуң үҙҙәренең киләсәге тураһында уйланып борсоланырға тейеш. Хөрмәтле ата-әсәйҙәр, әйтергә теләр инем, ҡабаланмағыҙ. Әгәр дә инде берҙәм дәүләт имтихандарын тапшырһағыҙ, һеҙ киләсәктә лә ниндәй ҙә булһа вузға уҡырға мөмкинселегегеҙ бар. Сөнки ошо баһалар, егенең балдары тип әйтәйем инде, 4 йыл ваҡытында ул мөмкинселек бирә балаларға уҡырға керергә. Шуның өсөн, әгәр быйыл һеҙ уйланһағыҙ, кермәйбеҙ тип, бәлки 2-нсе йылдары, алдағы йылдарҙа һеҙ ниндәйҙер юғары уҡыу йортона инергә теләк белдерерһегеҙ. Шуның өсөн күмәкләшеп, ғаиләгеҙ менән һөйләшегеҙ һәм уйлашығыҙ. Ә инде беҙ һеҙҙең менән хушлашыу һәм дә выпускной тип әйтәбеҙ бит инде, байрам ойошторған осраҡта беҙ һеҙҙең 20 июлдән һуң ғына осрашырға мөмкинселек биреләсәк. Шуға, ҡәҙерле уҡыусылар, һеҙ ошо айҙа, июнь айында онотмай, аҙнаһына 2 тапҡыр үткәрелгән онлайн консультацияларҙы һәр ваҡытта ҡарап барырға һәм үҙебеҙҙең уҡытыусылар менән дә онлайн форматта имтихандарға әҙерләнеүҙе онотмағыҙ. Сөнки әле 1 ай ваҡыт алда бар. Булған белемдәрегеҙҙе тағы ла тулыландырырығыҙ тип уйлайым. Булған һорауҙарығыҙҙы үҙегеҙҙең уҡытыусыларығыҙға бирергеҙ тип уйлайым. Һәм
әйтергә кәрәк, тик һеҙгә уңыштар ғына теләп ҡалабыҙ. Уҡыусылар, һеҙҙе барығыҙҙы ла кемдәр йәйге каникулға китәләр, исәнлек-һаулыҡ, бер-берегеҙҙе һаҡлап, яҡындарығыҙҙы һаҡлап, матур итеп ял итеүҙәрегеҙҙе теләр инем. Инде сығарғы синыф уҡыусылары өсөн инде тик уңыштар теләп, без һеҙҙең менән әле күрешәсәкбеҙ әле. Уңыштар. Һорауҙарығыҙ бармы икән? Ярай. Директор урынбаҫарҙары һәм миңә үҙемә шылтыратып һорауҙар бирергә мөмкинселек бар. Рәхмәт, һау булығыҙ.